ओके, आई एम गोइंग टू स्टार्ट विथ भगवत गीता में योग के बारे में बहुत सारा मेंशन किया गया है बाय श्री कृष्ण. आई एम गोइंग टू टेक वन डेफिनेशन दैट ही मेंशंस एंड वी विल टेक दिस फॉरवर्ड फ्रॉम देयर. ओके, संस्कृत मुझे आती नहीं है, ये मैंने बाय हार्ट किया हुआ है. अगर कोई गलती हो तो प्लीज ओवरलुक दैट. ओके, सो दिस इज हाउ द श्लोक गोज. बुद्धि युक्तो जहातीह उथो सुकृत दुष्कृते तस्माद् योगा युयुजस्व योग कर्मसु कौशलम. I'm going to break that down for you. Okay, so buddhi yukto, buddhi we all know means intellect or wisdom or समझदारी, जो भी शब्द आप उसके लिए यूज करना चाहे. बुद्धि युक्तो जहातिहा मतलब जो समझदार लोग हैं वो इसी दुनिया में रहते हुए इन दिस लाइफ टाइम. ओके, बुद्धि युक्तो जहातिहा उभे सुकृत दुष्कृते. सुकृत मीन्स गुड डीड्स और गुड कर्मा. दुष्कृते मीन्स बैड डीड्स और बैड कर्मा और बैड एक्शंस, व्हाटएवर यू चूज टू कॉल इट. तो जो बुद्धिजीवी लोग होते हैं वो इसी जन्म में, ओके, इन दिस लाइफ टाइम दे ट्रांसेंड बोथ गुड एंड बैड कर्मा. आई विल टेल यू व्हाट दैट इज सपोज्ड टू मीन. ओके, तस्माद् योगा युयुजस्व योग कर्मसु कौशलम. So roughly translated, what this means is that the wise are those who, while being alive in this body, in this lifetime, okay, इस जन्म के अंदर ही वो अच्छे और बुरे कर्मों से पार हो जाते हैं. And how does that happen? When you let go of the expectation of what the result of your karma is going to be. इसीलिए वो भी बोलते हैं ना, मा फलेषु कदाचन, मतलब आप कर्म करो, आप कर्म की फल की इच्छा मत करो. That is also from the Bhagavad Gita and that is more popularly known. Okay, so what this is trying to tell us is to achieve a state of equanimity or samatva. Yoga samatvam uchyate is another line from the Bhagavad Gita. Okay, if anybody here has any background in Vipassana meditation, they emphasize a lot on equanimity or samatva. So what does that mean and why are we talking about this here as of now? Okay, so like I said, it is extremely ancient, this science that you and I are now a part of. Okay, and what it tells you is that if you want to live a life of harmony, okay, remember the word harmony. The word harmony is very important. If you want to live a life of harmony, it is very important that you live your life in such a way that you do your karma, but don't expect a return on investment. कि आज मैंने किसी के लिए अच्छा किया तो वो भी रिटर्न में मेरे लिए अच्छा करना चाहिए. You let go of that expectation, because the moment you let go, the quality of your karma, the way you live, the way you think, the way you function gets so much deeper and richer, because it does not depend on anybody else's action or reaction to what you are. Okay, we will let that sink in a little bit and we will keep coming up to that. So when they say yoga karmasu kaushalam, what they mean is yoga is nothing but being skillful in every act without expecting the result to be in your favor. Okay, पॉजिटिव रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन भी ना रखें, नेगेटिव की भी एक्सपेक्टेशन ना रखें, और अपना जो काम है वो आप अच्छे से करें. तो उसमें जो आपको the contentment that you will feel, which will be so much better and rewarding in itself, that you will not to have to rely on somebody else or something else to happen for you to be able to feel a certain way. When they say samatva, you know, jab अच्छे circumstances होते हैं, then it is very easy to be happy and positive and, you know, give the same gyan to everybody around. When you are down in the dumps, then it is very difficult to remember all those concepts. वो सारी you know, जो ज्ञान हमने दूसरों को दिया था उनके बुरे समय में, वो अपने बुरे समय में याद नहीं रहता है, क्योंकि हमने वो अपेक्षा नहीं की थी कि हमारे साथ कभी इतना बुरा होगा. राइट? So when they say yoga karmasu kaushalam and samatva, equanimity, buddhi yukto jahatiha, इसी जहां के अंदर आप अच्छे कर्म बुरे कर्म सब है उसको आप खत्म करके, when you just do what your dharma tells you. There is another concept called purushartha. So there are a lot of concepts that come together in the study of yoga, because it is actually a science of how human beings should be living their life. That is what yoga in one line is all about. Okay, तो purushartha, for those who may have read a little bit of you know, कुछ भी आपने अगर हिंदू लिटरेचर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि उसके अंदर, you know, there is धर्म अर्थ काम मोक्ष, right? So moksha being the ultimate goal of human life. Ashtanga Yoga के अंदर भी the 8 limbs, the last one is samadhi.
Okay, everybody I think would know what samadhi is. So ultimately the aim is कि आप इस तरीके से अपने जीवन को व्यतीत करें. You spend your life in such a way, you lead your life in such a way that whether it is good times or whether it is the worst of times, it should not ruffle you too much. Okay, that is what the ultimate goal of yoga is. That is what it, you know, the classicists, the purists would say कि अगर आप योग करते हैं तो आपको ये समत्व जो है इस लेवल पर आपको पहुंचना चाहिए. Okay, so on that note, I'm going to share with you another concept, a very very important concept from yoga. Okay, आप में से कुछ लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा, you know, sometime or the other. So there is a concept of क्लेश. ओके, हिंदी में क्लेश आप बोलते हैं, वरना क्लेश बोलते हैं. और एक कॉन्सेप्ट है पंच क्लेश का. सो व्हाट क्लेश, फर्स्ट वी अंडरस्टैंड द रूट वर्ड एंड देन वी सी कि कौन से पंच क्लेश और वो हमारी लाइफ को कैसे इम्पैक्ट करते हैं. ओके, तो क्लेश जो है, इट इज नथिंग बट अ डेटा बैंक. इट इज अ डेटा बैंक ऑफ मेमोरीज एंड एक्सपीरियंसेस. नाउ वेदर यू बिलीव इन द कॉन्सेप्ट ऑफ रीबर्थ और यू डोंट, everybody, every religion, this is not about religion and I don't even want to make it about religion. Science has also identified that there is something known as the spirit. You may choose to call it soul or atma or spirit, या जो भी आप उसको बोलना चाहे, science उसको identify करता है. And the spirit was not born with you. Spirits don't take birth and die. Spirits exist in eternity. They just take different forms in different bodies. Correct? The spirit remains, you know, spirit is eternal. इट जस्ट टेक्स, यू नो, जैसे हम कपड़े बदलते हैं वैसे स्पिरिट जो है वो अलग बॉडीज में फिर से, यू नो, जन्म लेते हैं और वापस से जो है, यू नो, उनको एक ह्यूमन फॉर्म मिलता है. सो व्हाट हैपेंस इज द स्पिरिट हैज हैड इट्स ओन जर्नी सिंस टाइम्स इमेमोरियल. इट वाज नॉट बोर्न विथ यू. द बॉडी वाज बोर्न विथ अ स्पिरिट that is far more ancient and old and aged with you. So just like we undergo the journey of a lifetime, the spirit inside us has undergone the journey of several lifetimes. है ना? तो जब हम कुछ experience करते हैं, you know, there are certain experiences that move us to tears, something that touches you, you know, something very special, the birth of a child in the family. You see your child for the first time and almost everybody will tear up. Okay, it has moved you, body, mind, heart and soul and spirit, whatever you choose to call it. So every spirit in every body has undergone a different journey and several journeys of several lifetimes. तो क्या होता है कि स्पिरिट की अपनी कुछ, जैसे उसको पूर्व संस्कार बोलते हैं, कि पिछले लाइफ टाइम्स में, उसकी जर्नी में उसने जो भी कर्म सहे होंगे या किए होंगे, उसकी अपनी जर्नी होगी, अपनी मेमोरी होगी, और वो स्पिरिट जो है एज अ गिफ्ट आपकी बॉडी में अभी आया हुआ है. एंड वी डोंट लाइक ऑल गिफ्ट्स, यू नो. कुछ गिफ्ट्स हमको बहुत अच्छे लगते हैं, कुछ गिफ्ट्स हमको अच्छे नहीं लगते, कुछ गिफ्ट्स हमको सिलेक्टिवली अच्छे लगते हैं. सो मे बी देर आर सर्टेन ट्रेट्स ऑफ आवर पर्सनैलिटी, देर आर सर्टेन बिहेवियरल पैटर्न्स दैट वी डू नॉट लाइक अबाउट आवरसेल्व्स और अबाउट अदर पीपल, बट इट इज नॉट जस्ट फ्रॉम दिस लाइफ और फ्रॉम, यू नो, कि 10 साल का बच्चा है, इतना सामने बोलता है, या इतने बड़े हो गए लेकिन वो कैसे बात करते हैं. इट इज नॉट जस्ट फ्रॉम दिस लाइफस्टाइल. ओके, इट इज कम फ्रॉम अ लॉट ऑफ जर्नी फ्रॉम प्रीवियस लाइफ्स. तो क्लेशा क्या होता है कि वो स्पिरिट जो है वो अपने साथ आपके अंदर वो सारी मेमोरीज, वो सारा डेटा बैंक जो है वो लेकर के आपके पास में आया हुआ है. सो टू अंडरस्टैंड दिस बेटर, देयर आर पंच क्लेशास. ओके, तो क्लेश जो है उसको कैटेगराइज किया गया है कि 5 तौर के होते हैं. एंड आई विल टेल यू द कॉन्सेप्ट एंड आई विल लिंक इट टू आवर डेली लाइव्स एंड आई विल really appreciate if you reflect on it while I am talking and later on also as to how they work in your life or how do you experience it around you. Okay, the first klesha, and that is the root klesha. इसी क्लेश से बाकी सारे 4 क्लेश भी निकलते हैं और पंच क्लेश बनता है. The first क्लेश is avidya. Okay, English is a very very poor language. अविद्या is such a deep word, लेकिन अगर उसको सिर्फ आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होगा तो आप बोल देंगे ignorance. That does not capture what avidya means. Okay, but to roughly translate it, it means ignorance. तो विद्या जो हम नॉलेज बोलते हैं, विजडम बोलते हैं, समझदारी बोलती है, विद्या बोलते हैं, उसका बिल्कुल विपरीत होता है अविद्या. Okay, this is the root klesha.
Now we will just link it very simply to, how we think and function and in our daily lives. There are so many people whom you may, I'm one of them, जो बहुत ऊंची आवाज में बात करते हैं. When I'm in a small room with somebody, I'm still loud. I am not aware कि वो दूसरा पर्सन इतना क्लोज बैठा है और बंद रूम में बैठा है, तो मुझे इतनी ऊंची आवाज में बात करने की जरूरत नहीं है. It is a very small example of avidya. I'll give you another example from mundane life. Some years ago it was started कि सिगरेट के पैकेट्स के ऊपर जो है पिक्चर्स डाले जाएंगे, that if you smoke, what will happen to your mouth, what will happen to your throat, what will happen to your lungs. जो स्मोक करते हैं उनको पता नहीं है क्या? Everybody knows ना. But why we are still bombarding it? Because of avidya. हम ये उम्मीद में वो bombarding करते हैं कि अगर अभी तक उसकी आंख नहीं खुली है तो ये देखने के बाद में उसकी आंख खुल जाएगी, and something will dawn upon him and he or she will do something to change this behavior. तो avidya जो है, it is the root cause of so many other problems. I'll give you an example. Everybody must have seen the movie Three Idiots. Okay, hardly कोई होगा जिसने नहीं देखी होगी. So the character that Boman Irani plays in the movie Three Idiots, he plays the dean, and they call him Virus, and that is such an apt name to give to his character. So uske, he is so blinkered. Avidya makes you blinkered. जैसे घोड़े को वो blinkers लगाते हैं ताकि वो सीधा एक ही direction में देखे, उसको आसपास का कुछ दिखाई ना दे. Avidya works like blinkers. तो वो जो कैरेक्टर होता है वायरस का इन द मूवी थ्री इडियट्स, ही थिंक्स व्हाटएवर ही इज डूइंग इज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द स्टूडेंट्स. ही इज प्रिपेयरिंग देम फॉर अ रैट रेस. ही इज प्रिपेयरिंग फॉर them for the real world where there is no friendship, there is no support to be sought. It is cutthroat. अगर आप आगे नहीं जाओगे तो कोई और आगे चला जाएगा और आप दूसरे आ जाओगे, और सेकंड आने वाले को कौन याद रखता है? सब लोग फर्स्ट आने वाले को याद रखते हैं. In that he does not realize that what he is doing is troubling people so much that somebody decides to end their life. That is avidya at a very significant level. Okay, तो ये हमको भी ध्यान में रखना होना चाहिए. When we lead our lives in such a way. I am in such a profession कि मुझे बहुत फ्रीक्वेंटली ये पूछा जाता है कि वजन कैसे कम कर सकते हैं, पेट कैसे कम कर सकते हैं, एंड आई टेल देम कि आप 1 घंटा कोई भी एक्सरसाइज कर लो, आप चाहे योगा मत करो, मैं किसी को वेट लॉस की गारंटी कभी भी नहीं देती हूँ. यू डू व्हाटएवर यू लाइक, बट 1 hour of any exercise and 23 hours of nothing, 23 hours of not eating on time, of not sleeping on time, of watching Game of Thrones entire season in one night, you do all of these, you're not going to lose any weight. आप कुछ भी कर लो 1 घंटे में, आप कितनी भी कैलोरीज बर्न कर लो, फर्क कुछ नहीं पड़ने वाला है. So it's not like we don't know, So avidya is such a thing that we need to be aware of that. जितना हमारी awareness heighten होगी, the more we realize that what we are doing is not working in our favor or in the favor of those whom we are working with, whom we are living with, coexisting with. उतना हमारी लाइफ में वो क्लेशा स्ट्रॉन्ग होता जाएगा, and it will only act as a hurdle in our own growth and in us achieving equanimity or the state of samatva. Okay, why is samatva so important? Because as long as there is no harmony inside you, you will never find harmony outside. Okay, see, language is very interesting. Language evolves with our times. जैसे मैं सुबह की क्लास में बोल रही थी, 1 साल पहले तक, पिछले मार्च तक मैंने पैंडेमिक शब्द कभी नहीं सुना था, लॉकडाउन शब्द हमने नहीं सुना था, सोशल डिस्टेंसिंग मैंने तो नहीं सुना था. So all these words came into being because our lives took such a huge turn. So language is evolving, and that is why language is so critical. The word dis-ease, okay, you separate it. It is nothing but the absence of ease. So when there is lack of harmony within, अगर आपके अंदर ही शांति नहीं है, तो आपको किसी भी पहाड़ पे जाके आंखें बंद करके ज्ञान मुद्रा लगा के पीठ सीधी करके शांति मिलने वाली नहीं है. Nobody can serve it to you on a platter if it is not within you. Okay, which is why equanimity is very important. It is very important. तो अविद्या वो क्लेश है जिसकी वजह से वो जितना हमारे अंदर अविद्या और गहरी होती जाती है, या अगर हम अवेयर नहीं होते हैं and we don't do anything to gain awareness and to change our behavior or a perception towards things, it is only going to make matters worse for us. Okay, the second klesha is asmita. Okay, asmita
to put it very simply, is an exaggerated sense of self importance. मतलब ये समझना कि मतलब वो जो मैं वाला जो फीलिंग होता है ना, वो बहुत बड़ा होता है कि मैं ये हूं, मैं वो हूं. The whole irony of the situation is, see, the day we were born, one thing was certain. What was the one thing that was certain when we were born? Would anybody like to unmute and tell me? जन्म के साथ में कौन सी चीज एकदम गिवन हो जाती है? मरण. Very nice. I like the choice of words. मरण. जन्म के साथ में, you can go back to being on mute mode, please. जन्म के साथ में मरण is a given. जैसे दिन के साथ में रात फिक्स्ड होती है, वैसे जन्म के साथ में मरण फिक्स्ड होता है. बट हमारी अविद्या ऐसी है कि हमको लगता है कि हमको कुछ नहीं होने वाला है, एंड वी स्टार्ट thinking or deluding ourselves into thinking that impermanent things are permanent. है ना? We start thinking, we start taking things for granted and a given कि जो जैसा है वो वैसा रहने वाला है, जबकि the truth of the matter is कि कुछ भी वैसा नहीं रहने वाला है. You know, the day we were conceived in our mother's womb, we were one cell. है ना? एक सेल होता है, एक ही सेल होता है, फिर वो मल्टीप्लाई होता है. हमारे अंदर ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं आज की तारीख में, और ये वो सेल्स नहीं है कि पहली बार ट्रिलियन सेल्स बन गए तो आप वही सेल्स आगे कैरी कर रहे हैं. दे कीप चेंजिंग. Okay, they keep changing and they keep getting replenished and renewed, and so many things change. We don't look exactly the way we looked, let's say, 6 months ago. इसीलिए हम बाल कलर करते हैं और हम ब्यूटी पार्लर जाते हैं, लेकिन फिर भी हमको वो अविद्या हमसे छूटती नहीं है, and we keep attaching, you know, permanent status to impermanent things. तो अस्मिता में क्या होता है कि हमको इतना exaggerated sense of self importance होता है कि हमको लगता है कि you know, we are so important that whatever we want and whatever we want to do, it is all within our reach. I will give you an example of asmita. Okay, so there are so many people who take, you know, हम बोलते हैं कि उसको बहुत जल्दी बुरा लग जाता है. They take offense very soon. You know, that stems from asmita. क्योंकि लोगों को लगता है कि मेरे से ऐसे कैसे बात कर सकते हैं, मुझे कैसे डांटा. इस क्लास में कितनी बार मैंने स्टूडेंट्स को टोका है, मैंने डांटा है, मैंने बोला मैं बार बार बोल रही हूँ, why are you not listening? हो सकता है आपको बुरा लगा हो, and I ask for your forgiveness if I've hurt anybody. But when people take offense is कि मुझसे ऐसे बात कैसे की, या मुझसे ऐसे बात करने की हिम्मत कैसे की. How dare somebody talk to me like that? You know, I'm not saying there should be no self-respect. Please don't take it in the other context. Self-respect is extremely important. I stand for self-respect, you know, body, mind, and soul. That does not mean that you get offended at everything, no? Or if you are, you know, you're so upset that you know, you just can't take feedback. You know, कुछ लोगों का ऐसे, आप जब तक अच्छा बोलोगे, they are going to be very happy with you. The moment you say कि ये जो तुम्हारी आदत है ना, this is, you know, this is not very pleasant, and they don't like it, you know, because in their eyes they can do no wrong. In their eyes they are always right. वो अच्छा ही कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं. तुमको पसंद नहीं है तो प्रॉब्लम तुम्हारे साथ होगी, हमारे साथ में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. Okay, so that is the problem with asmita. तो जब तक वो रहेगा, तब तक obviously a person will not reach a state of equanimity or samta again. Okay, and there will be lack of harmony, because the moment somebody says or does something जो मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मुझे तो गुस्सा आने ही वाला है और मेरे अंदर disturbance create होने ही वाला है. Okay, the third clash is rag. Okay, rag मतलब गुस्से वाला राग नहीं, राग मतलब attachment वाला राग. Okay, what do we get attached to? We get attached to people, we get attached to family, we get attached to loved ones, we also get attached to possessions. You know, मेरा घर, मेरी जमीन, मेरी गाड़ी, मेरा designation, मेरा promotion, मेरा status, मेरा bank balance. Okay, so like I was saying in the earlier class, I am an 80s kid, and you know, some of those commercials and some of those advertisements I still remember, where they play on these things and they say, उसकी साड़ी मेरी साड़ी से सफेद कैसे. You know, I have a problem if somebody looks better than me or is better dressed than me. You know, I am so attached to my things. I know people जिनके कपड़े फट जाते हैं, but they don't want to discard it because, you know, this pair of cloth is so special to me. You know, this was the first thing that I bought, or this was the first gift that I had. कि अगर किसी से वो खराब हो गया तो मतलब
हम पहाड़ उठा लेंगे सर के ऊपर. Okay, so a lot of attachment. Nobody is saying that every Siddharth should become a Gautam Buddha. I am not saying that कि आप सब कुछ त्याग दो और आप attachment मत रखो. Attachment is real. Relationships are real. What we need to remember is we were born alone. Okay, you came out of your mother's womb alone. Even if you came out with a twin brother or sister, you still have another life. You have another spirit. You are one being in yourself. And when you go, you will go alone. Let that sink in. So yes, have bonds, love people. Okay, but don't let that overpower you to the extent that you cannot function. Okay, I will give you an example. You know, जब किसी के घर में कोई बहुत ज्यादा बीमार होता है, you know, when there are cases of pathology of a debilitating disease, especially taking care of people who are, you know, who are mentally disturbed. Somebody has schizophrenia, किसी को Alzheimer's होता है, किसी को dementia होता है, वो अपने जने को नहीं पहचान सकते हैं, अपने स्पाउस को, अपने बेटे को, अपनी बेटी को, खुद की आइडेंटिटी उनको याद नहीं रहती है. Now, if you merge your identity so deeply with a person, and one day that person does not recognize you, do you imagine what it can do to you? In that state of disturbance, of your mental and emotional disturbance, you are not in a position to even take care of that person. Because it is so difficult. You've shared such a deep bond and suddenly this person does not recognize you. You know, you cannot recreate any moments that you've had with them. And it takes you aback to an extent where you think, how will aap khud ko nahi sambhal pa rahe hain, aap unko kya sambhalenge? You understand that? You know, since the past over a year now, when I think of frontline workers, when I think of doctors and paramedics, people who have seen so much devastation around them, you imagine how difficult it must be for them to operate. If a doctor gets attached to every patient and then he sees patients, he's not able to do anything for them. Can you imagine what it can do to that person? Can you imagine कि और कितना उनके संस्कार, उनके क्लेश, उनकी जो स्पिरिट है वो और कितनी मेमोरी लेकर जा रही है, और जब वो दूसरे किसी और बॉडी को एम्बॉडी करेगी तो कितना ऑलरेडी जमा पूंजी ऑफ डिस्टर्बेंस लेकर जाएगी आगे. राइट? So raga is excessive attachment to things, to people, to whatever you may choose to look at it any which way, which will cause disturbance and lack of harmony. That is why samatva, balance. Okay, yoga calls for balance. Nobody says कि सब त्याग दो और हिमालय पे चले जाओ. Nobody is saying that. What it says is कि आप इतने awareness के साथ में जिए that you're able to maintain your harmony. Because if you lose it in the mind, I had read this in a story. I studied literature in college, and I had read this beautiful story which had a line which said, it does not matter what you lose as long as it is not your sanity. It does not matter what you lose as long as it is not your sanity. Till the time things are right here, everything can be set right. The moment you lose it here, why do we hear of people going bankrupt and then committing suicide? Because they cannot handle it. You know, मेरी एक social life थी. मैं फलाना गाड़ी में जाता था, मैं ब्रांडेड कपड़े पहनता था, मैं फॉरेन हॉलिडेज लेता था. आज मेरे घर में अनाज भरने का पैसा नहीं है. How am I going to face people? You understand the kind of disturbance it can create in one's life and, you know, thought process. That is raga. Okay, so have it all. Don't get attached to everything is what it is saying. ताकि कल किसी चीज के अभाव की वजह से you don't lose grip of your life. The next one after rag comes dvesh. What is dvesh? तो राग की वजह से क्या होता है, हमारे साथ जब कुछ अच्छा होता है, जैसे बच्चे को A+ मिलता है. Why do we hear of so many kids committing suicide? पहले क्या होता था, रिजल्ट आने के बाद में बच्चे सुसाइड करते थे. Every year it is a pattern. You read the newspapers for a few years, you identify the pattern. 10th का रिजल्ट आया, सुसाइड की खबर आई. 12th का रिजल्ट आया, सुसाइड की खबर आई. अभी क्या होता है मालूम है, रिजल्ट के पहले ही सुसाइड की खबर आती है. Because they're anticipating that trouble.
कि अगर मुझे अच्छे मार्क्स नहीं आए, अगर मैं फेल हो गया, what will happen? My parents are banking on me, they've invested on me, they've done so much, all my friends will clear the exam and I will be the only one left behind. That pressure, social pressure, peer pressure, whatever you choose to call it, okay? तो द्वेष होता है, मतलब आप हर उस चीज से दूर जाना चाहते हैं जो आपको तकलीफ पहुंचा सकती है, रिपल्शन. सो वेयर रागा इज अटैचमेंट, द्वेष इज रिपल्शन. हम लोग बोलते हैं ना, सी लाइक आई सेड, कनेक्टेड टू लैंग्वेज, डे टू डे लैंग्वेज. उसकी शक्ल देखता हूँ ना, मेरा पूरा दिन खराब हो जाता है. यू हर्ड दैट और यू सेड दैट, यू नो. अरे उसका वो जो हम बोलते हैं ना, बिल्ली रास्ता काट के चली गई, या पूरा दिन खराब हो जाएगा. मतलब बिल्ली हमारी जिंदगी को गवर्न करेगी बॉस, वो भी काली बिल्ली. काली बिल्ली रास्ता काट के गई, मतलब पूरा मेरे हाथ में तो कुछ है ही नहीं ना. द बिल्ली हैज द रिमोट कंट्रोल टू माई लाइफ and how I will function and, you know, seize the day. All the control lies with a black colored cat. Okay, so repulsion कहां से आता है? अविद्या. Everything comes from avidya, because we are not aware कि हम जो बोल रहे हैं, हम जो सोच रहे हैं, हम जो ऑपरेट कर रहे हैं, there is so much focus on looking out and so little on looking inside that it creates disharmony. ओके, लाइक आई सेड, उसकी साड़ी मेरी साड़ी से सफेद कैसे? अगर मैं अपनी साड़ी पे ध्यान दूंगी तो मुझे दूसरे की साड़ी का समझ में भी नहीं आएगा, बट हमारा ध्यान तो दूसरे की साड़ी पर है ना, इसीलिए तकलीफ होती है. ओके, सो रिपल्शन, वी वांट टू अवॉइड एवरीथिंग. दैट इज व्हाई अनदर वर्ड, अनदर फ्रेज, कंफर्ट जोन. यू नो, वी से, यू नो, वो बहुत कंफर्ट जोन के अंदर है. क्यों कंफर्ट जोन के अंदर है? द्वेष बहुत स्ट्रांग है. That person does not want to step out. He is afraid to step out of that comfort zone. One, what if I get exposed? What if everybody comes to know कि अरे ये तो बड़ी बड़ी बातें करता है, इसके अंदर कुछ potential है ही नहीं. You know, what if I fail? So people stay stuck. You know, they stay stuck in a rut. मैं कुछ ऐसा करूंगा जिससे मुझे तकलीफ होगी, तो मुझे वो करना ही नहीं है. Okay, that is where the that clash comes into effect. The last one is very important. So quick recap: there are pancha klesha. There is avidya, which is the root clash. There is asmita, there is rag, there is dvesh, and there is abhinivesh. Abhinivesh is a heightened form of rag. Rag जैसे हमने बोला, attachment to people, to things, to objects, whatever you choose to call it. Abhinivesh is excessive attachment to life itself, to this life that I am living, to this lifetime, which I know कि भाई जिस दिन जन्म हुआ उस दिन रिटर्न टिकट तो कंफर्म थी, बस उस रिटर्न टिकट की डेट हमको पता नहीं है. कंफर्म है कि रिटर्न तो जाना ही है, लेकिन डेट नहीं है. हाँ, तो हमको ये बहुत डिल्यूजन हो जाता है कि मतलब 100 साल की उम्र होगी, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे. यू नो, पंचवर्षीय योजना, एंड हाउ मेनी वर्षीय योजनास वी मेक. आई एम नॉट सेइंग डोंट प्लान. What if you actually live to be 100? Of course, there has to be some planning. What I am saying is, abhinivesh is clinging to dear life. Another phrase that we use, you know, hanging on to dear life. So, if you notice in the past year since the pandemic broke, you know, you see the people who've made a killing. People selling oximeters for $3,000. People selling multivitamins, people selling all sorts of masks with all sorts of filters, which we will never know कि वो genuine है भी कि नहीं है. You know, people selling sanitizers, people selling whatever medical equipment. हाँ, तो why have they made so much of killing? कोई मरना नहीं चाहता है. कोसेंगे, you know, they will hate their life, they will crib, they will bitch, they will abuse, they will do whatever. But you ask anybody if are you okay with dying tomorrow? I don't think anybody is going to say yes. You ask a person who is, you know, bedridden for 5 years, you know, they will say कि अरे बाबा उठा ले, अरे बाबा उठा ले. You ask them, are you ready to go tomorrow? Hand on heart, I don't think they will say yes. That's abhinivesh, clinging on to dear life. Why? Because there is so much holding you back. जैसे पैरों में बेड़ियां लगी होती है ना, there is so much of rag, there is so much of attachment, there is so much of asmita, you know, that people keep prolonging in their mind. They keep prolonging death. अभी बच्चे का ग्रेजुएशन तो हो जाना चाहिए ना. आई हैव टू फुलफिल माई रिस्पॉन्सिबिलिटीज एज द कर्ता. अच्छा, बच्चे की नौकरी तो लग जानी चाहिए ना, बच्चे की शादी तो हो जानी चाहिए ना, अब मैं पोता पोती का मुंह तो देख लू ना. यू नो, सो वी कीप प्रोलॉन्गिंग इट इन आवर माइंड. यू नो, कि इतना सा माइलस्टोन तो हो जाए, उसके बाद में आई विल गो. यू नो, आई विल डू 4 धाम की यात्रा एंड देन आई विल गो.
Yeah. So some of you may know there was a movie also on that. I forget the name of the movie. Mukti something. Mukti Bhavan, I think, was the name of the movie, which is about, there is this place in Banaras where people go to die. There are places you go, जैसे हम vacation पे जाते हैं, we check into some place, they check into that place and they just await death, and there are fascinating tales from there. Maybe someday you can read that. There'll be a lot of material available on Google. So this is the Panchaklesha. So this is one of the many things that yoga tells you. अब ये बात हो गई ना कि ये तो प्रॉब्लम एरिया है, सोल्यूशन क्या है? अभी पता चल गया, अब तक पता नहीं था तो और बात थी. अब पता चल गया कि हमारे साथ ये होता है, हमारे दिमाग में, हमारी स्पिरिट में, हमारे फंक्शनिंग में, कॉन्शियसनेस में ये चीजें कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस में है. तो हाउ डज वन डील विद दैट? So the threefold path that yoga suggests for that is tapa, swadhyaya and ishwar pranidhan. Okay, so tap comes from tapasya. ठीक है, तपस्या. तो जब हम तपस्या की बात करते हैं, if we look at it in the old context or a historical context and we think about रावण बहुत बड़े तपस्वी थे, जो हम लोग 30 सेकंड के लिए हम वृक्षासन में स्ट्रगल करते हैं. रावण used to do it for hours and hours and hours and invoke God Shiva, and he was given a lot of powers by Lord Shiva, to the extent that he was so powerful that Lord Shiva had to step back and think कि अगर मैं इनको इतने पावर देता जाऊंगा तो ये सबसे ज्यादा शक्तिशाली बन जाएंगे, and God alone knows what the outcome of bestowing so much power to one person will come to be. Now what happened to Ravan? I'll throw that question open to you. We all know that Ravan was a lot more powerful than Ram and his entire Sena. So which of the kleshas do you think caused Ravan's downfall? You can unmute and tell me which of the 5 kleshas led to Ravan's downfall. Think. It was that Abhiman type klesha. So kaun sa klesha hua? Abhinivesh. Not life, actually, I don't know. Maybe he was not sticking on to life, but yeah, he wasn't hanging on to life. Asmita. It has to be avidya. So avidya is anyway the root klesha. It is because you mentioned the root. Is it Asmita? Correct. Chandresh put up his hand. I would like to hear from Chandresh. Asmita. Correct. The right answer is Asmita. Whoever unmuted, please mute yourself again. Okay, so Asmita, because Ravan had such an exaggerated sense of self-importance कि मैं इतना विद्वान हूँ और इतना शक्तिशाली हूँ और इतना तपस्वी और मेरे पास इतनी सारी शक्तियां हैं, that he thought, what is it that I want and I cannot have, even if it is somebody else's wife? Why can't I have somebody else's wife? I can have whatever I want. And that led to Ravan's downfall. Okay, so तप करना, that was the historical context. आप कितनी भी तपस्या कर लो, but अगर कोई भी क्लेश आपके ऊपर हावी हो जाता है, sooner or later it is going to cause a disharmony and disturbance in your body, mind and the way you function. तो तप की बात जब हम करते हैं, in contextualizing it to our current time and space and daily routine, Ayurveda and yoga go hand in hand. Ayurveda is also a very ancient science, and both are about how we should be leading our lives. There are two very simple concepts. I'll just give you 2 words and you will understand. In Ayurveda, there is Dincharya and there is Ritucharya. Okay, Dincharya is nothing but your daily routine. जैसे बोलते हैं ना कि सूर्योदय के साथ आपको उठना चाहिए, सूर्यास्त के आसपास आपका भोजन हो जाना चाहिए, and you should go to bed, you should retire for the day. Okay, so that is Dincharya. There is Ritucharya, which means working in accordance with the seasons. So all our हमारी नानी दादी सब बोलते हैं कि ठंडी के दिनों में आपको कुछ चीजें खानी चाहिए, गर्मी के दिनों में आपको कुछ चीजें नहीं खानी चाहिए. That is ऋतुचर्या, because वो आपके शरीर में तकलीफ पैदा कर सकता है. So all this comes from Ayurveda. It comes from how we should be leading our lives in order to have holistic health. Good health at physical, mental, emotional, spiritual level. All of that put together. Okay. तो आज की तारीख में जब हम तप की बात करते हैं ना, like I said, nobody is saying retire to the mountains. What we are saying is you at least do things the right way. You operate in accordance with the way the sun comes up and the way it goes down. You follow what, you eat seasonal, you eat fresh food, which is in season. I find it hilarious sometimes, and I
I don't mean to ridicule anybody. You can look at it as a form of rag or attachment. You know, abhi mangoes ki season jaane wali. The other day, there's this lady who comes to my house to make chapatis. She was saying, I know people जो 50 किलो आम लाके पल्प करके ना फ्रिज के अंदर रखते हैं क्योंकि उनको पूरा साल खाना, अगले साल नहीं मिलेगा क्या? और ऐसा तो आपने नहीं सोचा होगा कि अगले साल तक मैं जिंदा नहीं रहा तो. I don't think anybody thinks like that. What people think is, I love it so much, why have it only 3 months a year? No, let me have it 12 months a year. What is the harm? You know, तो भर भर के रखेंगे फ्रीजर के अंदर, अपने फ्रीजर के अंदर भी और पड़ोसी के फ्रीजर के अंदर भी. Okay, it goes against basic science of how we should be leading our lives. तो आज की तारीख में तपस्या का आपको बहुत बड़ा गहरा मतलब निकालने की जरूरत नहीं है. अगर आप दिनचर्या और ऋतुचर्या के हिसाब से ही if you inculcate that much discipline, that itself will qualify as tap. Okay, if you decide that I want to watch Game of Thrones, but I can watch it 1 episode per day and not stay awake the whole night and watch all the episodes in one night, that itself will qualify for tapasya. Okay, in today's day and age. It is a very small example, but I hope it hits the right notes. The other very important point, the threefold path, tapas, tap, swadhyay and ईश्वर प्रणिधान. ओके, तो स्वाध्याय जैसे मैं क्लास में कभी कभी बोलती हूँ ना कि आपका हो गया ना, आपके 10 reps हो गए, बाकी लोगों का बाकी है. Just close your eyes and go inside, reflect. अभी जो आपने किया, how is your body feeling? How is your mind feeling? How do you feel emotionally after doing XYZ? That is स्वाध्याय. Like I said, अगर आप अपनी साड़ी पे पूरा ध्यान देंगे तो आपको दूसरी की साड़ी ध्यान में आएगी ही नहीं. You know, man, इंसान को भगवान की सर्वश्रेष्ठ रचना कहा गया है. You know, human life is supreme creation in the entire universe. No other living organism or living being comes close to man. You know, सबसे ऊंचा दर्जा हमको दिया गया है. There is so much inside us that if we focus inwards, we will not have to trouble with what is happening outside. You know, we will not feel the stress कि अरे वो भी मेरे साथ में पढ़ता था, उसको तो मेरे से कम मार्क्स आते थे, पर आज उसकी पगार मेरे से ज्यादा है, उसकी गाड़ी मेरी गाड़ी से बड़ी, उसके घर में जो टीवी है ना वो मेरे टीवी से बड़ा है. Why does all this happen? Because the focus is not inward, the focus is outwards. Nobody is saying कि आप दरिद्र में रहो, ये नहीं कह रहा है कोई भी. What we are saying is that you have your own journey in this life and even after this life. Okay, and your spirit has had its own journey in its previous lifetimes. So respect that, pay closer attention to that. Try to live a life of harmony and balance inside you, because if you are disturbed, अगर लावा उबल रहा है तो कभी ना कभी तो फूटेगा ना. That is a given. अब वो 4 साल में फूटे या वो 400 साल बाद फूटे, लेकिन वो फूटेगा जरूर और वो सब जगह वो आफत ही फैलाएगा. Correct? But if there is no lava, then it is not going to explode. So if there is harmony inside you, you're not going to be disturbing or causing disturbance in your relationships, in your life, in the people you work with, at home, at work, anywhere else. Okay, so that is what it is saying. That's why Swadhyay is very, very important. The last one is Ishwar Pranidhan. Yoga is not about religion. It has nothing to do with religion. Okay, but just that the time when it was written and it was documented, a lot of those people who took the lead were following Hinduism. Okay, and we also need to remember that Hinduism is a very old religion. Okay, I would not even like to call it a religion. It is a discipline. It is also a way of life. Okay, so we will not associate it with organized religions because I don't want to plant that seed in anybody's mind. So do remember that when we talk about Ishwar Pranidhan or surrendering to God, you want to believe in God, believe it. You don't want to believe in God, that is all right. But when we are talking about to the power above us, see, you and I did not create the universe. हाँ, उतना भ्रम तो नहीं होना चाहिए किसी को, वरना वो अस्मिता का अलग ही लेवल होगा. Okay, तो उतना भ्रम तो नहीं होना चाहिए. You and I did not create anything. Okay, we were fortunate enough to have been born as human beings, you know, as a very supreme creation that has the gift of language, of willpower, of free will, of communication, of being able to do so many things, of intellect.
वो सब हमारे पास में है. But when we are talking about Ishwar Pranidhan, you know, and I will connect this here to the breath. I was very happy that a lot of you asked questions about the breath. कि योगा में breath कैसी होनी चाहिए? You know, the breath is such a powerful thing, and English is such a poor language. I reiterate that. कि हम लोग योगा में प्राण शक्ति बोलते हैं और प्राणा बोलते हैं. You know, इंग्लिश में आपको बोलना है तो लूजली इट विल बी ट्रांसलेटेड टू ब्रेथ, बट इट इज सो मच मोर देन ब्रेथ. जब हम प्राण शक्ति बोलते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना, सिंपली हैविंग ब्लड इन द बॉडी इज नॉट इनफ. दैट ब्लड हैज टू फ्लो थ्रू द बॉडी, इट हैज टू सर्क्यूलेट, नो. दैट इज व्हाई योर हार्ट इज पंपिंग, so that the blood goes through the entire body. इसीलिए जब हम बहुत देर तक बैठ जाते हैं और हम बोलते हैं कि हमारा पैर सो गया, there is needles and pin sensation, then we do something, we move around a little, and then, you know, it gets back to normal because finally blood has started circulating there again. Okay. Similarly, pran shakti, oxygen has to flow through the entire body because we are made of trillions of cells. It is only when that oxygen, you know, which is pran shakti, आदमी को तब तक ही जिंदा बोलते हैं ना जब तक सांस चल रही है. That is one criteria ना. ठीक है, अभी वेंटिलेटर है, जो भी है, हम उनको आर्टिफिशियली कुछ टाइम तक जिंदा रख सकते हैं, बट वी ऑल नो कि उसको जिंदा होना नहीं बोलते हैं, करेक्ट? नॉट इन द रियल स्पिरिट ऑफ द वर्ड. सो वी कॉल इट प्राण शक्ति फॉर अ रीजन. अब जब भी यू थिंक ऑफ एनी टाइम when you were praying, okay, maybe not to God, or when you were asking for something, okay, if you do not believe in God, when you were asking and hoping for something कि मेरी लाइफ में ये हो जाए, okay, if you go back to that memory, or maybe before sleeping tonight you can do that exercise. You know, you think about something that you want in your life and you focus on your breath. You pay attention to how your breath is. There is zero possibility that your breath is going to be fast or shallow or agitated. Your breath is going to be calm and relaxed. हम क्लास की शुरुआत, and this I have started very late in my teaching career, after I did a course from Kaivalya Dham, that I start the class with an awareness exercise and with a prayer. Because no matter what you've come from, you know, आपको 7 बजे क्लास करनी है, वो 7 बजे के पहले, you know, 6:59 तक आपके साथ दिन में बहुत कुछ होकर गया है जो यहाँ पर चल रहा है, एंड यू नो वो आपके दिमाग में रिप्ले होता रहेगा. लेकिन अगर आप एक अवेयरनेस एक्सरसाइज कर लेंगे और आप अपनी ब्रेथ के साथ कनेक्ट कर लेंगे, दैट ब्रिंग्स यू इन द हियर एंड नाउ. ओके, सो द ब्रेथ इज अ वेरी पावरफुल टूल. How it works scientifically is, this is very, very fascinating, very simple, but very fascinating, very, empowering. We all know we have a nervous system. Okay, we have an autonomous nervous system and we have a limbic nervous system. So we have a thinking part of the brain, we have an emotional side of the brain. Okay, अब इसको ही साइंस की लैंग्वेज में, there is the sympathetic nervous system and there is the parasympathetic nervous system. Sympathetic nervous system को लेमैन की लैंग्वेज में क्या बोला जाता है? फाइट और फ्लाइट मोड. ठीक है, जब हम लोग हंटर्स गैदरर्स थे, जब इंसान जंगलों में रहता था, इमारतों में नहीं रहता था, ठीक है, जब हम जंगलों में रहते थे तो हमेशा ये डर रहता था कि कोई जंगली जानवर आएगा और हमको हमारा शिकार करके हमको लेकर जाएगा. सो पीपल हैड टू बी इन दैट, fight or flight mode. So people would not sleep at night. मतलब not everybody would sleep at night, because अगर सब लोग घर में रात को सो जाएंगे और हम गुफाओं में रह रहे हैं, या हम जो भी मिट्टी के या घास के बने घर में रह रहे हैं, और रात को कोई जंगली जानवर आ गया और वो सोते हुए हमारे घर के किसी मेंबर को उठाकर लेकर गया, तो हमको पता भी नहीं चलेगा. So people had to be on their guard. They had to be in the fight or flight mode. They had to take that call that if I realize in this second that I will not be able to physically or with my weapons, I will not be able to overpower this animal, then I will have to fly, I'll have to take flight, I will have to run. So fight or flight mode, which is the sympathetic nervous system, वो active होता है. वो हमारे लिए जरूरी है, वो हमारे सर्वाइवल के लिए एक जमाने में बहुत ज्यादा जरूरी था. अभी सिचुएशन वैसी नहीं है. हाँ, unless you live in national park, it's a different story. Okay, अभी सिचुएशन वैसी नहीं है. आपके घर में मैं 9 माले पे रहती हूँ, 9 माले पे लिफ्ट में चढ़ के कोई शेर आने वाला नहीं है मेरे घर पर. ओके, बट हमारी लाइफस्टाइल हमने कैसी कर ली है? नॉट ऑल प्रेशर इज एक्सटर्नल. ओके, nobody, and I hope nobody makes you believe कि अगर आपने जिंदगी में मर्सिडीज ओन नहीं की, या अगर आपका पेंट हाउस नहीं हुआ, या अगर आपने एक बार वर्ल्ड टूर नहीं किया, या अगर आपने ब्रांडेड कपड़े नहीं पहने, या अगर आपने 5 स्टार में
अपने 50th या 25th बर्थडे की पार्टी नहीं की तो आपकी लाइफ वेस्ट है. These are self-induced pressures, okay, that comes to us, maybe from the milieu, from the society that we live in, the peer group that we interact with. तो वो प्रेशर ले लेके ना वी क्रिएट दीज थिंग्स कि नहीं इतना बैंक बैलेंस तो होना ही चाहिए, मेरा बच्चा इंटरनेशनल स्कूल में तो जाना ही चाहिए, और उसको यूएस की फला यूनिवर्सिटी में एडमिशन तो मिलना ही चाहिए. ओके, तो उसकी वजह से हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, वी आर ऑलवेज इन दैट फाइट, वी आर इन दैट फाइट मोड, और वी आर इन द फ्लाइट मोड. उसकी वजह से क्या होता है, देयर इज सो मच प्रेशर, देयर इज सो मच स्ट्रेस दैट वी आर ऑलवेज वर्कड अप. पे अटेंशन टू लैंग्वेज, वी आर वर्कड अप. We're not able to wind down, we are worked up. When you wind down, when you just put all those pressures away, when you put that crown off your head and you sit and you think and you focus on your breath and you relax the breath, the parasympathetic nervous system comes into activation. That is the rest and digest mode. We go back to Ayurveda, we go back to yoga as a science. They say खाने के बाद में वज्रासन में बैठो. एक तो बैठकर खाना खाओ. हमारे यहाँ शादियों में ही आजकल ज्यादातर शादियों में खड़े खड़े खाना परोसा जाता है, बिकॉज देयर आर नॉट इनफ चेयर्स एंड वी हैव टू इनवाइट 500 पीपल, बिकॉज हेलो हमारा कोई स्टेटस है समाज के अंदर, वी कांट हैव लेस देन 500 पीपल. सो लॉट ऑफ पीपल आर वेरी सैड बाय द पैंडेमिक रिस्ट्रिक्शंस, बिकॉज दे कांट कॉल द होल वर्ल्ड एंड इट्स आंट टू देयर स्पेशल ओकेजन. ओके, सो थिंग्स लाइक बैठकर खाना खाओ, टीवी के सामने मत खाओ. पहले तो खैर टीवी नहीं था जब आयुर्वेद लिखा गया, बट नाउ वी हैव lifestyle has changed so much that for us to follow those things take the status of tap, like I said. Okay, so it is very important that we realize कि जब हम हमारी ब्रेथ के साथ में कनेक्ट करते हैं, अगर आप, why do they say कि अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो take deep breaths. Another very interesting character played by Maman Irani in the movie Munna Bhai MBBS, where he plays the dean of that university, again that medical institution, and उसको जब भी गुस्सा आने लगता है वो हंसने लगता है. Most of you must have seen Munna Bhai MBBS. If you haven't, you should. Okay, so he breaks into a laughter. What are laughter clubs all about? Because अगर आप हंस रहे हैं तो आपकी बॉडी जो है वो रिलैक्सेशन मोड में जा रही है. इट इज अ स्ट्रेस बस्टर, है ना. दैट इज वाई दे से कि अगर आप दिन में 5 मिनट अगर आप दिल खोल कर हंस लेते हैं तो बहुत सारी बीमारियां आपको छू नहीं सकती है. दैट इज वाई यू हैव दोज लाफ्टर क्लब्स नाउ. हाउ आयरॉनिकल कि हम नेचुरली हंसना भूल गए, तो हमको ऐसे एक जगह पे जमा होना पड़ता है लोगों के साथ में, और हमको हंसना पड़ता है. बट ठीक है, वट एवर वर्क्स इन द करंट सिनेरियो. So, what he does, he tries to calm himself down. कि उसको पता है कि मुझे गुस्सा आएगा और मेरी तबीयत खराब होगी. He is a doctor after all. So he knows कि मैं गुस्सा करूंगा तो तबीयत खराब होगी. So let me laugh ताकि गुस्सा मुझ पर हावी नहीं. तो अगर आप वर्कड अप हैं, अगर आप स्ट्रेस्ड हैं, you have an important meeting, you have a presentation, you want to propose to the girl of your dreams. Okay, if you are stressed, your breath is going to feel it. You calm the breath down. You just take the focus inwards. You close your eyes. Pratyahar. मैंने एक link share किया था about the 8 limbs of yoga. Pratyahar is the 5th limb. So yam, niyam, asan, pranayam, pratyahar. The moment you close your eyes, the focus goes inwards because the visual stimuli has been blocked. Okay? इसीलिए जब हम prayer करते हैं तो आंखें बंद होती हैं. We don't have to tell ourselves कि आंखें बंद करना है. वो सिर्फ बच्चों को बोलना पड़ता है because उनके लिए नया है. हमको बोलना नहीं पड़ता है कि आंखें बंद करो. Right? So you take the focus inwards, you focus on the breath, you make the breath relaxed. When my mother was to be operated for a cataract operation, my mother has never had high blood pressure in her life. But we took her for a cataract operation and the doctor checked her BP and the BP was high. And he said कि अगर ये high रहा तो आज operation नहीं कर सकते हैं. That is called white apron hypertension. डॉक्टर को देख के BP बढ़ता है. अभी डॉक्टर क्या बोलेगा? You calm the breath down, give yourself 10 minutes, the BP will come back to normal. That is what happened to my mother. We could do the operation the same day. So that is the body, mind, breath connection.
I know it is almost time up and I will not be able to answer your questions now. They are very good questions, very important questions, and I will come to them. But when I give you this context, it will, maybe some of you will find the answers for yourself, or when I share the answers with you as per my understanding, it will hit home in a better manner. Okay. So that is why it is important that you pay attention to the breath. The more you are connected to your breath, the more you're able to calm down your breath, the more clarity you will have about what you are doing, what are the reasons you are doing what you are doing. What you are doing, is it helping you or harming you and helping people you are working with or living with, or is it harming them? It will open the path for self-awareness, swadhyay. Okay, and that in itself will change the quality of life so much. And that is what yoga aims for, for you to have that awareness, to have that equanimity, to have that samatva.